kubikawai kumi hapo lindo wakeli kilungu tano mutu awambe kubikawai kumi nisisikana yema yiti kalani ni wayo tivandi leoni ni miya itu ila yanandika tina wako undugu mapanga nyumbani ya tene na tene itu ni God rest your soul in eternal peace. Itaki tena moko kwa wengati nikaloni wako Family. itu duma tina wendi monene wako kupikwa